Ouais l'équipe, Ronflex, de retour à LA. Aujourd'hui on va faire découvrir des activités incroyables. Oh, attendez, il y a trop de vagues là, attendez, faut que je me calme, Aujourd'hui grâce à Dream Factory, on a l'occasion de vous montrer un petit peu ce que ça peut donner de faire du jet ski de bon matin. Regardez le ciel comme il est magnifique. Je jure c'est l'heure parfaite là. Bon malheureusement Roy n'a pas pu être avec moi, hein. Ce type ne sait pas nager, on va se débrouiller sans lui. Allez c'est parti, pointe de vitesse. My dog didn't make it to 21, so I gotta make it past 24. Put a red beam to your hat like Arby's. Either go to school, go to jail, or the army. Keep a close eye on the things trying to harm me. Warn me if anybody try to swarm me. Invest in the rock pile up, hella stacks when the bills pile up. She don't believe in shooting stars, but she believe in shoes and cars. Wood floors in the new apartment, couture from the store's departments. You more like a... Il est où le jet? Oh la thé. On est dans la merde. Bon les gars, il est dit. Là il y a un problème, faut que j'appelle Roy, mon agent là, et on a perdu un jet ski là. Là il y a un jet ski, il est perdu là. Là je sais pas comment on va faire, mais c'est pas grave, c'est LA, on profite. Ouah, il est là. C'est bon, il y a le jet ski, on l'a retrouvé. On a retrouvé le jet ski de Roy. Malheureusement, je crois qu'il fume hein. Aïe aïe aïe, faut pas que la caution elle saute les gars, hein. On va faire attention. Dans tous les cas on peut payer, regardez. Vous voyez Ronflex là, il en cache des choses. Il en cache. Mais du coup, tant qu'on est là, Dream Factory, c'est pas seulement un endroit où on peut louer des jet skis, on peut louer des kayaks, vous pouvez faire du saut en parachute, des croisières en amoureux, vous pouvez tout faire. Vous pouvez réserver des balades aériennes, c'est... Tout ce que vous avez rêvé de faire, bah, ça passe par Dream Factory, hein, tout est dans le nom. Des tarifs abordables, du matériel de qualité, des gens très accueillants. Non, je recommande.